A kú ojúmọ́ mọ́ níbikíbi tí ẹ ti ń wò wá. Èmi ọmọ yín náà ni orúkọ mi ò yí padà. Ifádọ́là Ọlámilékan Ajagungbadé. Kí ni mo mú wá fún yín ní òní yìí tí mo fẹ́ kí a jọ jàǹfààní ẹ̀ fún ìwọ tó lè ṣe. Ìwọ tó bá dẹ̀ lè ṣe, o lè pe nọ́mbà tó rìn lójú amóhùnmáwòrán yìí 08130 610 395 MTN line hotline nìyẹn. Ó dẹ̀ lè mẹ́sẹ̀gì sí WhatsApp tó ń tẹ̀lé yìí 081 28 02 48 44. Èmi náà ni màá gbé, èmi ni màá bá yín sọ̀rọ̀. Kí ni mo mú wá fún wa lówùúrọ̀ yìí níbikíbi tí ẹ ti ń wò wá? Mo mú oògùn back to sender tá à ń pè ní ìsọ̀rí, ìdáàbòbò ìṣẹ̀dá ẹni. Òun ni mo mú wá fún yín lówùúrọ̀ yìí. Mo fẹ́ kí a lọ wá egbò kùkùté ojú ọ̀nà. Kí là ń pè ní kùkùté? Igi tí ó tóbi lójú ọ̀nà tí wọ́n gé tán mọ́lẹ̀ bọ̀ tí kò rúwé padà. Òun la máa lọ gé díẹ̀ lára egbò náà. A lọ pakọ aláǹgbá bí ká lọ ra kọ aláǹgbá kan. A gé orí kúrò lọ́rùn ẹ̀. Kùkùté tá a gé yìí àwa gbẹ sóró, a fi ṣe ọrùn padà, a fi ṣorí padà sí ara aláǹgbá tó kù yẹn. Àwa mú atare àjà kan, a fi sí lẹ́gbẹ̀ẹ́, a jó. Tá a bá jó tán, a dúró sí, a lọ, a kúnná, a wá dó sórí odó. A ní kéèyàn kan bá wa sín mẹ́sàn-án láti wájú orí dáàrin orí kó má jẹ́ kó ju àárín lọ. A sín mẹ́sàn-án láti ìpàkọ́, a sín wá kò ní jẹ́ kó dáàrin orí tán. Bí a ṣe ń sín gbẹ́rẹ́ náà nìyẹn, wọ́n bá wa fi ètù tá a jó yìí, wọ́n bá wa fi kù. Ètù tó kù a lè sín fẹ́yìn 20, a lè sín fẹ́yìn 30, ká tọ́jú tó kù pamọ́. Ọmọ tó lè sín ó bẹ̀rẹ̀ láti bí ọmọ ọdún 10 o tó ti lè sín ètò ìsọ̀rí yìí. Ọmọ tí ó bá ti pọ̀ ọmọ ọdún 10 tó bá sín, orí fífọ́ ò ní jẹ́ kó gbádùn. Fún wọn tí ò nágbára tó ò lè ṣe tó dẹ̀ ń wẹ̀ kó ṣe ìsọ̀rí yìí, o lè pe nọ́mbà tó rìn lójú amóhùnmáwòrán yìí 081 30 610 395. O lè mẹ́sẹ̀gì sí WhatsApp 081 28 02 48 44. Èmi ọmọ yín náà ni Ifádọ́là Ọlámilékan Ajagungbadé. Ẹ ṣé mo dúpẹ́.